Halleluiah. Topa hoih hi mate, tuni khangno hun ah ei teng bang nuamtakin ah hong puakin ah tu ciang dong i hun hong gualzawhpih biak Pasian tungah nakpitakin lungdam ko hang. Inah, nina tuni hun hong pia hi Sia Cincin tungah zong nakpitakin ah lungdam ko ing. Inah mi bangin ah a thungen siam bang hi leng Sia Cincin in a nek tang ding a mate Satan hong pia kici dingin ah hi zongin ah Sia Cin kiangah bel, Sia Cin aw, ken a Satan ve vasang a cimawk neng, a zasan neng mate a henzu tuamtuam suthei zaw ing ka ci ha, ci na hiang Sia Cin in ah hong deihsak in ah tuni hun hong piate ta hi mai lo diam aw. Inah Sia Cincin hong deihsakna hangin ah amah tungah zong nakpitakin ah lungdam ko ing. Inah, tuni bang thu kikum ding i hiam cih leh Jonah thu kikup dingin ah hong teel ing. Inah a lian, Jonah lian 1 panin ah a neu 4 dong a vekin ah kikum ni inah. Bang hangin ah Jonah thu hong teel sese ka hi hiam cih leh, tua i pai ma in ah Jonah thu tawm hong ngen ning. Jonah pen bang hun a ki-at hiam cih leh BC 800 kim a thupiang a ki-at hi inah. Jonah pen Lai Siangtho Lui sungah hi inah, a tamzaw Lai Siangtho Lui sungah te hi leh, a ki-at te hi leh Pasian thumang mate, Pasian thumang kamsangte ahi zongin ah Pasian thuzuite a tamzaw hi inah. Jonah pen a tuam vilvel in ah amah pen Pasian thunial, Pasian thumang lo hi inah, ei zong tawh kinai thei zaw deuh mate. Hi inah, tua hangah zong Jonah thu hong teel hi ing. Hi inah Jonah pen Pasian in ah Nineveh khua pai dinga sawl mate. Inah i theih dingah Nineveh khua pen Assyria kici Israel mi a bawlsia mahmahte, tuate i a khuapi uh, ei bang hi leh i Columbus tan mate, Ohio i a capital city uh hi inah. Bangci banga tua Nineveh te in ah Israel mi, Jonah mite bawlsia hiam cih leh, amah duh tak ciangah bang leh a ngawng khawng uh tan, a vun khawng uh hawk in ah tua a vunte uh pen amau i a city wall te ah maw, a kulh kongte khawng uh ah pho ci. Tua bek tham lo in ah a tamzaw a cik zeu thuai a, a bawlsiatna tam lua e. Hi inah, tua hi inah khat veivei tak ciang hi inah ngaihsun leng pen a bawlsiat dan uh pen nasia lua ahih manin ah Jonah dinmun ah hi leng zong Nineveh khua pen i ngalte mate, i ngal, i muhdahte ahih tak ciangin ah ama dinga zong pen ngaihsun leng a ut loh huai thu, a ut lo zong hi thei, zong a lau zong hi thei, den ciangin ah kingen lai ni inah. Tu laitakin ah mate, ei zong hi leh kua mudah pen ding ci-in ah ngaihsun lehang, i Kawlngam thupiang tawh hong bawlsiat mahmah hi mate, Min Aung Hlaing. Pasian in ah Min Aung Hlaingte kiangah va pai unla, a innkuan un ah Pasian thu va hilh unla mate, ama i a nautang teng tawh thu va hilh unla, a kisik kik uh a leh bawlsia lo ding, a kisik kik kei uh a leh a inn, a lo, a mi, a nu, a pa mate, a nganhing na leng dongah hong suksiasak ding hing hong ci zenzen leh, tuni ei in ah bang i ci tam mate, ngaihsun lehang, Pasian thu ngen lo in amau kisik kik lo hi zenzen leh pen, amau a nautang teng tawh si ngai ding, ei mate PDF te pawl a ding a bangci, a mi la nuamtuam, ei i mite si lo ding hi pah, thautang thauvui nuamtuam ding hi pah e maw. Hi inah tua bangmah in ah hi leh mate, Jonah a dinga pen ei i Min Aung Hlaing mah tawh kibang ding hi ve mate. Hi inah mihing lam in ah ngaihsun leng pen a uthuai lo thu. Ahi zongin ah ei mihing i ngaihsutna le Pasian i ngaihsutna kibat loh zia pen hih Jonah thu in ah hong phawksak hi inah tua kikum khawm ni. Hi inah masa penpen in ah chapter 1 sungah bang thu na kingen hiam cih leh, Pasian in ah dena i gensa mah bangin ah Jonah kiangah Nineveh khuapi sia mahmah ahih manin ah a gamtatna uh panin ah mate hong kihei kik a leh pen a khua uh susia kei ning, tua ahih manin ah ka thu va ngen in ci-in ah Pasian in ah sawl. Ahi zongin ah Jonah na ut lo, mate Jonah ut lo in ah Jonah lian 1 neu 3na sungah bang na ci hiam cih leh, ahi hangin Topa kiang panin Jonah taikhia in Tarshish khua lamah taisim dingin a kithawi zawsop hi ci. Jonah Pasian kiang panin a taisim, a taisim tak ciangin ah tembaw tungah tuang, i theihsa mah, mate, i theihsa mah bangin ah tembaw tungah tuan tak ciangin ah huihpi tuihualte na nung, huihpi tuihualte na nung in ah mi khempeuh awng deda, mate, Pasian te kiang uah kiko, kiko in ah ai san, ai a san uh tak ciangah bang ci, Jonah tungah tu, mate. Hi in ah hih thu in ah bang phawksak hiam cih leh a masa in ah hih Jonah tung panin ah sin dingin ah lesson number 1, Pasian hong hilh, mate, lesson number 1, Pasian kiang panin ah kuamah kitaisim thei lo, a Mangkam in ci leng ah, you cannot run away from God. Hi in ah Late lai-at pa in ah Late a lian 139, a neu 7 panin ah 12 sim nawn kei ning in ah i theihsa mah hi in ah, vantung a sang penpen ah pai leng zong nang na om a, tui tawh a nuai penpen ah pai leng zong nang na om hi. Pasian pen mun khempeuh ah a omna, mate, hih Jonah sungah zong hong kilak ahi ve. Khatvei tak ciangin ah i nuntaknate ah ei pen nasem, na khawng pan zong kitai ziau thei, mate, nasem nuam i sak kei a leh kitai ziau thei. Tu hun ah pawl khawng zong nuam i sak kei leh zong kitai ziau thei. Tua bek tham lo a bang ci, bang a Facebook khawng na leng ah, mate, mi khawng tawmcik khat ei tawh lungsim kibang pian kei, ahih kei leh a post te khawng deih kei leng bang ci, kiblock ziau thei, mate, khawng hoho a leh zong kiblock suk ziau thei, kitaisan ziau thei. Ahi zongin ah Pasian pen mihing tawh kibang lo in ah a kitaisim ziau theih lohna. Tua panin ah zong hi in ah bang phawksak hiam cih leh Pasian kiang panin ah, mate, taisawm dingin ah i hanciam semsem a, mate, i hih tak ciangin ah buaina pen hong tung in ah, tua buaina pen ei tung bek tham lo in ah, mate, mi om muang khat i it i ngai ahih kei a leh zong mi om muang khat in ah zong tua ei mawhna pen, mate, ei Pasian i taisimna pen hong thuakpih theihna pen hih Jonah a lian 1na sungah zong hong kimukhia hi ci hong gen nuam ing. Hi in ah tua bek tham lo in ah Pasian i taisim sawm laitakin ah, mate, khatvei tak ciangin ah buaina, gimna, mate, dena Jonah i a thuak mah bangin ah huihpi tuihualte i nuntaknate a kithuak thei. Nang i na huihpi tuihual Pasian i hong hilhna pen bang ci hiam bel thei keng, ahi zongin ah Pasian in ah hong ompihna pen hong lakna, mate, i taisim sawm tak ciangin ah Pasian tawh kingam lai, i hanciam laitakin ah Pasian in ah hamsatna a tuamtuam ahi zongin ah, mate, hong thuhilhna ahih kei leh ama lamah i kihek ding i deihna in ah hong thuaksak theihna pen hih Lai Siangtho in ah hong phawksak hi. Hi in ah tua khit tak ciangin ah bang piang hiam cih leh Jonah in ah a tembaw tungte kiangah hih huihpi tuihual pen kei mawhna hi na ci, mate, Jonah in ah kei hong lawnkhia leuteh tui sungah hong pai leucin hih huihpi tuihualte pen dai ding hi ci. Ahi zongin ah tua a tunga tembaw tungate in ah bang na ci hiam cih leh Jonah lian 1 neu 13 ah, tua bang a cih hangin amaute in tembaw a khawlsak dingin hahkat in leilamah a hot teitei uh hi. Ahi hangin a hih zo kei uh hi. Bang hang hiam cih leh huihpi a hat semsem hi ci. Hi in ah, hi in ah bang phawksak hiam cih leh lesson number 2 hih Jonah tung panin ah i sin dingin ah, i nuntaknate ah, mate, daihna ahi zongin ah nuamna, nopna, ahih kei leh Pasian tawh i kinai theih nadingin ah khatveivei tak ciangin ah i nuntaknate ah na i hepkhiat ding, mate, hamsa mah ta se leh i hepkhiat ding kisam hi. Hi in ah zong tembaw Jonah pen amah hang ahi pen tua tembaw tunga tuangte in ah thei ahi ve, mate. Ahi zongin ah hong pai un, tua hi leh dai ding hi a cih hangah amau a ding hamsa sa pai ngam lo, mate, Jonah hih suk ngam pah lo. Tua bang mah in ah i nuntaknate ah zong i theih ngingei khatveivei tak ciangin ah Pasian tawh hong kingamlasak pen i kuamah dang zong hi lo, i lawm, i it penpen, i ngaih penpen zong na hi thei, mate. Tua bek tham lo in ah hamsa mah ta se leh, mate, ahih kei leh habit tuamtuam, thadahna ahi zong a, mate, a tuamtuam tua dante pen hamsa mahmah ta se leh hanciam a, mate, Pasian tawh hong kingamlasak cih thei khin ta i tak ciangah i hemkhiat ding i nuntakna panin ah, hi in ah, you need to let go of certain things that bring you storms, even though it's really hard for you. Okay, tua ci ni in ah. Ahi kei a leh zong khat veivei tak ciangin ah mate, ei i mawhna hangin ah zong hamsatnate kituak lo thei in ah, ahi zongin ah i tembaw sungah mate, i nuntakna tembaw sungah kua tuangsak kha i hiam? Hi in ah tuate pen i kisit kik ding hih Jonah thu in ah hong phawksak hi. Tua panin ah bang piang hiam cih leh, Pasian in ah Jonah a nawmval dingin ah ngasa sawl ci mate. Hih Jonah thu ka simsim tak ciangin ah kei tawh tawmcik khat a character a kinai bek tham lo in ah Pasian i a zia, Pasian i character, Pasian i zia le Pasian vangliatnate hong kimusak. Dena masa ah zong bang hiam cih leh Pasian in ah nature mate, tabawate tungah vang a neihna, a nihna ganhingte tungah zong Pasian in ah aana a neihna, Pasian in ah ngasapi sawl Jonah a nawmvalh dinga ci mate. I theihsa mah bangin ah tua ngasapi sungah Jonah ni bangzah om hi ta leh, sun bangzah, sun thum le zan thum om mate. Jonah sun thum le zan thum sung ngasapi sungah om in ah, ngasapi sungah a om tak ciangin ah i chapter 2na sungah Jonah in ah Pasian kiangah a mawhnate kiphawk in ah Pasian kiangah thu ngen mate. A lian 2na sung bang sim ngai lehang Jonah i a thunget kikna in ah Pasian tungah a lungdam kohna le Pasian i a pampaih lohna pen Jonah in ah chapter 2 sungah a demand a ngen in ah, khat veivei tak ciangin ah mate, tu laitak ahi kei leh tu kum sung, tu kha sung ei pen ngasapi ngil sungah na kiom lo mate, ngasapi ngil sungah om kha lo ahi zongin ah khuamial lakah i om kha hiam mate? Lesson number 3, none of us in a belly of fish, but are we living in darkness? I nuntaknate ah mate, khuamial zingah i om kha hiam? Are you living in depressions? Are you suffering with anxiety? Mate, lungkhamna, lunggimna, lungkiatna ahi kei a leh i it i ngaih khat in ah midang ngaihsan mate, ei khangnote bang hi leh i crush te khawng in ah boyfriend, girlfriend khawng neihsan maw mate, kikhasia mahmah thei. Ahi kei a leh dahna, natna, thumna tawh na om laitak hiam mate? Jonah zong ngapi ngil sungah a om laitakin ah aman ah, aw, kei ngapi ngil sungah om ing ei, a thungetnate bang hi leh hih seaweed te in ah ka ngawng, hih tuite hong dim mate, aman ah, okay, kei ngapi ngil sungah tung ta, kei bang si ta ding hi ing ei ci dan ah amah lung na kia lo in ah, bang na ci hiam cih leh ngapi ngil sungah om a mawh lai mah in ah aman ah Pasian na zuan veve hi cih tua panin ah zong tha la nuam hi hang. Hi in ah khat veivei tak ciangin ah mate, dena dan a haksatna ahi kei leh dahna ahi zongin ah a tuamtuam i nuntaknate ah mate, i lai phih khawng kia, mat hoih khawng ngah lo ci dan khawng hi tak ciang Pasian kiangah zong i zuat kik ding hamsa ahi zongin ah tua dante ah mate Pasian i zuat veve a i thum ding. Khat vei tak ciangin zong Jonah bangin ah thu mang lo thei mate, Pasian kiangah i zuat ding hamsa. Tua dan ciangin ah ei le ei zong kisuang thei. Ahi zongin ah tua bangpi in ah Pasian i zuat ding. Tua bek tham lo in ah lesson number 4 bang ci nuam lai ka hiam cih leh, be courage and stand up and fight for yourself. Jonah in ah pen ngapi ngil sungah a tun a kuamah i huh ding aman na ngak lo in ah amah le amah hanciam in ah mate, hih theih zah in ah Pasian kiangah thu na ngen kik in ah Pasian kiangah na thum kik in ah i nuntaknate ah mate, khat vei tak ciangin ah dahna ahi zongin ah khasiatna, lungkiatna i tuak tak ciangin ah en pen mi in ah hong pai a hong huh ding a kilam en e. Ahi zongin ah tua hi lo in ah ei le ei a i hanciam a mate, i hih theih zah in ah mihing lam panin zong i hanciam ding Jonah in ah hong phawksak hi ci hong gen nuam ing. Hi in ah bang tawh teci pang nuam ka hiam cih leh, 2014 a ko US hong tung in ah, Malaya ka om lai a hi leh pen kei Malaya sang kah, Malaya sang kah bek tham lo in ah na zong sem, biakinn zong ko ka biakinn le ka sanginn hong kibang ahih ciangin lawm pen 15 khawng kei tawh a kigual linlian ko nei in ah, zingsang pen, zingsang nai 6 pan a nai 8 dong bang ko kimawl, netball a ci tua kimawl, mate basketball dan hi lama te thei ding. Kimawl, ka mawl khit, ka kimawl uh, ka ciah khit uh te sang pai. Ka lawmteng uh tawh kibang ngai ka schedule uh. Sang pai tua khit tak cianga nitak na sem, ka nasepna uh zong kibang an sai a sem ngai hi na, nuamsa lua e. Kei a dinga bang cia lawm le gual pen hauh ci taka hau maw, nuamsa lua na. Hih teng kong tun tak cianga kilamdang lua. 2014 ci le mite la, khangnote la hi le, a ute la u lua, a moite la moi lua. Ka kikholhpih ding om lo e. Hi na, ka lungke lua, i bang cia tha nem lua, ei la lawm hau zihziah hong kitung hi na, i teng pana kikholhpih ding khat zong om nawn lo i cia. Na khempeuh kei a dinga boring lua ta e, nothing interest me, nopna om nawn lo, biakinn khawng ai le zong siang ngen leng. Mate ei khangno lai cia lawm le gual tawh nuam kisa hi na. Tua cia Christmas khawng hi le, oh, Christmas doesn't feel the same anymore, hi dengdang se ve. Hi na, na khempeuh enjoy nawn lo. Ahi zong hi na bang hih Jonah thu ka sim tak ciang hi na Pasian in bang phawksak hiam ci le, ken na mi i mate hih teng khawng i tun tak cianga mi nang ho masa ding, mi i hong zot ding ngakngak in na, kei i piosun mu pen mite i tavuan dana ken na ngaihsun e. Ahi zongin ah Pasian in ah bang phawksak hiam cih leh, ken na ho phot leng mate, kei lam pan na pan leng kei i piosun mu pen mate, kei tungah control a omna. Jonah in ah zong mate, ama suahtak nading, ngapi ngil sung pana suahtak nadingin ah aman Pasian a zot mah bangin ah ken ah zong mate, hanciam in ah kei lam pana koi dana mi ka hopih kul maw? Ken Christmas a nuamsa lo ci leng koi banga nuamsa thei ding, sang ka kanate a koi banga nuamsa thei ding cih dana pen Pasian in ah mate, kei lam pana ka hanciam ding, ka hih theih ding pen i ong hilh ci lo dia. Hi in ah tu in ah zong ken chang pe nuam ing mate, i lungkiatna ahi zongin ah mate, dahna, satna ahi zongin ah tuamtuam i tuak laitakin ah mate, ei a ding, ei i piosun mu mate, kha lamah i thahat nading ahi zongin ah, leitung mahmah i nuntakna nuam i sak dingin ah mate, ei mahmah in ah hanciamin ei i piosun mu pen ei tungah om ahih manin ah mate, ei in ah hanciamin ah Pasian lamah zong mite i hong zotzot ding i ngak sangin ah eimah va pai in ah Pasian i zot ding i Jonah in ah hong phawksak hi ci hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah Jonah ngapi ngil sung panin ah Pasian in ah ngasa mate, leikeu lakah va luakhiasak, a luatkhiasak khit tak ciangah finally a nunungah Jonah in ah Pasian thu mang pekpek ta in ah Nineveh khua a nih veina Pasian in ah a sawl tak ciangin ah va pai. Va pai in ah Jonah pen tawmcik khat i banga leh i lungsim khauh ka sak veve na, Jonah va pai in ah Pasian thu ngen mate a nih veina a paina, a thungen pen, a sermon pen bang hiam cih leh Jonah lian 3 a neu 4, ni 40 khit ciangin hih Nineveh khuapi kisusia ding hi ci-in kiko hi ci. Tua hi ziau ai ve a mai-ah Pasian thungenna. Tua lian tawh Pasian thungen Nineveh khua. Ahi zongin ah Jonah pen a thungen bek Pasian i zat bek hi in ah lungsim a hei Pasian ahih manin ah Pasian in ah Nineveh khua mi khempeuh mate a kumpipa na leng dongin ah amau i a gamtatna, a thangtatnate uh panin ah kisik kik bek tham loin ah mate a nganhingte na leng a kumpipa in ah bang ci hiam cih leh nganhingte zong an pia lo dingin ah puanhampi silhsak in ah Pasian kiangah kithum lehang Pasian in ah i khua hong tunsak ding, siatnate hong tungsak lo ding hi ci. In ah kisik kik uh maw hi in ah tua khit tak ciangah Pasian in ah tawmah ngen lehang a mawhna uh na maisak. Jonah a lian 3 a neu 10. Pasian in amaute hihnate mu a, a khialhnate uh panin a kihei uh a muh ciangin kisik kik a, amaute tungah hih dinga a cihsa siatna a tungsak nawn kei hi ci. Hi in ah Pasian in ah a mawhnate uh panin ah maisak, a kisik kiknate uh a muh tak ciangin ah a khua uh a tunsak ding siatnate tungsak nawn lo. Ahi zongin ah tua muh tak ciangin ah kua na heh mahmah hiam cih leh Jonah, mate, Jonah pen heh lua. Pasian kiangah kitom leuleu in ah Pasian kiangah bang ci hiam cih leh, Topa kiangah thu ngen a, kong gen hi, Topa aw, ka gam sungah ka om lai pekin hih ci mah ni teh hi lo, ci hi lo ka hi hiam? Tarshish khua-ah hanciam a ka taisimna zong tua hang mah ahi hi. Bang hang hiam cih leh nangmah in a hehpih thei Pasian, a heh hak, a migi mahmah, siatna tungsak ding a kisik kik nuam Pasian na hihna kong thei hi. Jonah in ah Pasian a thei lo maw ci leng a thei lua, Pasian i hihna, a vangliatnate thei lua. Ahih tak ciangin ah a ut lo hi zaw, mate, amah Tarshish khuate a lau zong hi lo in ah, Pasian pen thudik, heh hak, hehpihna nei, mawhmaisak thei Pasian ahih manin ah a muhdah mahmah den a i cih, mate, i mi nawnglai dante ama ding a, tuate pen aman si ngai leh a ut. Ahi zongin ah Pasian i ngaihsutna le ei mihingte ngaihsutna kibat lohna, mate, ei in hi leh pen ei hong muhdahte zong Pasian in hong muhdahpih leh ki-ut, i muhdahte zong, mate, hong muhdahpih leh ki-ut. Ahi zongin ah Pasian pen tua bang hi lo in ah mikim hong itna pen hih sungah hong phawksak mahmah hi. Hi in ah, lesson number 5 ah hi leh, mate, God is a God of love, forgiveness, and full of compassion. Hih in ah bang hi hiam cih leh Pasian pen itna a nei, hehpihna a nei le mawhmaisakna a nei Pasian ahihna hong phawksak mahmah hi. Hi in ah, hih sungah zong bang hong phawksak lai hiam cih leh, tua khit tak ciangah Jonah in ah heh mahmah, Pasian kiangah zong kiko khin, mate, aman ah a khuapu ah va pai lai in ah hih Tarshish khua, Nineveh khua kisia maw, kisia lo cih a en ding a khuapu ah ngak. Ahi zongin ah kisia lo, mate, in ah buk bawl ci, buk bawl in ah amah tawl luai ci a ihmu ci, ihmu in ah ni in ah leng ahih ciangah Pasian in ah umngui khat posak. Jonah lian 4 a neu 6. Topa Pasian in zong Jonah a liah ding le a lungkhamna a tawldamsak dingin umngui khat a tungah a zamsak hi. Tua ahih ciangin tua umngui hangin Jonah a lungdam mahmah hi. Tuni eite bang hi leng, mate, Jonah bang i naseppih khat hi leh, tua zah taka i thu hong mang lo nial khat hi leh, mate, boss bang hi leng kifaya khin peuhmah ding, mate. Ahi zongin ah Pasian in ah bangci a itna lak veve in ah tawl ding ahih manin ah a lungkhamnate a tawldamsak dingin ah umngui posak ci, mate. Umngui Pasian in ah posak in ah a zingsang tak ciangin ah, lung khat Pasian in ah na nesak. Tua tak ciangah tua umngui si, umngui a sih tak ciang bangci, Jonah heh leuleu, heh leuleu in ah bangci hiam cih leh Pasian in Jonah kiangah tua umngui hangin na heh ding kilawmsa na hi hiam a ci hi. Jonah in ka heh ding kilawmsa bek tham loin heh lua kisa in, heh lua kisa in ka si zongin kilawm ka sa veve hi a ci hi. Hi zezen ahi ve. Tua ciangin Topa in nang in na gim lohpi, na khansak lohpi, zan khat thu a a piang, zan khat thu mah a a si tua umngui pammaisa na hi, pammaisa na hi hi. Tua ahih leh keimah in ganhing tampi tham lo, a taklam khut le a veilam khut nangawn a khen thei nai lo naupang 120,000 sanga tamzawte tenna a lian mahmah Nineveh khuapi pammaihsa lo ding ka hi hiam ci-in a dawng hi. Amen. Hih in ah bang phawksak hiam cih leh mihing i ngaihsutna le Pasian i ngaihsut lohna a kibat lohna, mate, a masa in ah Nineveh khua mite, Nineveh khua mite den a i mah gen mah bangin ah amau pen Israel mi hi lo, Gentile mi hi in ah, Israel mi Pasian in ah Lai Siangtho Lui sungah ka mite ci-a a cih dendente a bawlsia Gentile mite ahi ve. Ahi zongin ah Pasian in ah bangci, Gentile mi bek tham loin ah a mite a bawlsia dingna hangin ah Pasian in ah itna lak veve, mate. Tua bek tham loin ah zong Jonah, Pasian in ah Nineveh khua mite it ahih manin ah a kisih kik nading uh a ngen kamsang Jonah in ah zong Pasian thu na mang tuan lo mate. Pasian thu a ban loh tham, a ban tham, a ban a mang loh tham ah Pasian thu nih vei thum vei bang na nialnial mate. Ahi zongin ah a sih ding na leng kilawmsa cia Pasian kiangah na hi in ah, ahi zongin ah Pasian in ah bang ci hiam cih leh dena i ngen mah bangin ah itna, hehpihna le mate mawhmaisakna a nei Pasian ahih mah bangin ah amah in ah ai banga gilo a mate hoih kei ta leh amaute tungah a give up lohna Pasian in ah hong musak hi in ah, i nuntaknate ah zong mate, ei Nineveh khua mite bang maw, Jonah banga Pasian thu nial den maw mate. Ahi zongin ah Jonah bangin ah Pasian thu i man den loh hangin ah zong mate, i man hun om, i man loh hun om. Khatvei takte i nu le i pa thu i man hun om, i man loh hun om mate. Pasian lamah i hat hun om, i hat hun om, i hat loh hun om. Ahi zongin ah Pasian in ah ei hihna hanga ei hong it hi lo zaw in ah amah itna tawh a kidim Pasian ahih manin ah i hoih laitaka, i hoih kei laitaka ahi zongin ah hong itna le i nuntaknate ah mate bangzah takin ah i sia zongin ah amah in ah eite pen hong pampaih ngei lo in ah hong it tawntung ahihna pen Jonah thu in ah hong phawksak mahmah hi. In ah tuni i kigente ahi a leh a masa in ah Pasian kiang panin ah kuamah taisim thei lo, you cannot run away from God. Mate, a nihna in ah khat veivei tak ciangin ah i nuntaknate ah mate daihna, nopna om theih nading le Pasian tawh i kinai theih nadingin ah hamsa i sak mahmah mate, hamsa mah se leh na ahi zongin ah mite pen i nuntakna panin ah i hepkhiat ding a kisapna hong phawksak hi. In ah lesson number 2, sometimes you have to let go of certain things that bring you storms in your life. In ah a thumna, ngapi ngil sungah om kei mah ta, om kha kei mah ni tuni in ah, ahi zongin ah mate na nuntaknate ah lungzinna, ahi zong lungmialna, khuamial sungah na nungta kha hiam? Tuate sung mah panin ah Pasian kiangah mate Jonah bangin ah khukdinin thu ngenin Pasian kiangah i zuan kik lehang Pasian in ah tuate panin ah hong honkhia ding hi. None of us might be living in the belly of fish, but are you living in the darkness? Mate, lesson number 4. Tua sung mah panin ah mate kuamah ngak lo dingin ah ei le ei in ah hanciam in ah mate i hih theih zah in ah i hanciam ding. Be courage, step up, and then advocate for yourself or fight for yourself. Lesson number 5 ahih leh, God is a God of love, forgiveness, and full of compassion, and He has never give up on you. Pasian in ah itna le hehpihna le mawhmaisakna tawh a kidim Pasian ahih manin ah, bangbangin na gamta, a sia a pha na gamtat laitak, a hoih lo penin na om laitak ahi zongin ah, Pasian in ah nang hong it in ah, Pasian in nang hong pampaih ngei lo hi cih tua teng tawh tuni in ah tha la khawm hi ni. In ah nakpi takin ah lungdam na, tawpna thu ngetsak ding Sia Cincin a sam hi ni.